Ka hming chu Upa Phailawmthang Hranmul ka na, ka pa hming chu Upa Tlangzangen, ka nu hming chu Pi Khumnu Hranmul a na. Ka piengna kum chu 1937. Aw, 1937, September ni 15. A ni, ka piengna khuo chu Tribidor Forest Village an ti nghe nghe, Tanggia. Nuom nuoma ram vat thei lo. Sorkarin khi sa chau Cachar Tuirum a nih a. Sikul ka kaina chu, kan khuoa chun in 20 chau kan ni leiin sikul kha, LP sikul chu um a, mumal rak lo. Tuta Hmarkhawlien ei ti ta khun, Lakhipur-a khun pawl li, pawl nga, pawl ruk ka thaw a. Ka u health assistant sin thaw um leiin ama kuoma ka zu um a. Chutaka inthok chun Pherzawl High School-a 1956 khan pawl sari kai ta. Pawl riet le chu zo hnunga chun 67, 57-a ka Pherzawl-a ka la um a. 58-a Haflong-a ka hung a. Hi ka uhai, Upa Laleng le Thatkim hai ina hin Tuonem hai naupang lai la ni, a nih. Tlawm ti kan ni chu lai chun, ICI kohran hi, ICI kohran hi an thaw ṭan a. Tlawm ti kan na. Nunghak puon khawng inchuk ding dam, nurse inchuk ding dam, ieng ieng amanih umpui ding khan zawng ve lai mihriem kha. Pu Lalvawn hai, Pu Chawntho Hmar, Pu Laleng, Pu Lalenga ina khawm khan mi pahni pathum an um ve a, nuhmei ruol. Chun mi dang dang khawm an umna ding dam khan ngaituo a. Pu Sanga pa, khi Siaichukawtlang in kawl do la la um in hmun lai khin Hmar Weaving an ta chu taka training ding dam. Ram tin hmun tina Haflong khi a la chin leiin, tuta cultural hall kawl lai hai khin mi rawng an um a, chutaka chun inte dam an bawl a, nunghak dam an hung um tawl a, thil inchuk dingin. Khang khan kohran an hang siem a. Biekin chu khulai Pu Lalneiliena in hmun, tuta Pu Lawmsanga in hmun lai khun bawl a ni a. Chu zo hnunga chun, a bawl lai hai khawm khan, ṭhenkhat Presbyterian tieng panga mi extreme deu hlek hai lem khan a um khan rem ti naw khan, Churachandpur-a chen hang fe in, a um naw dan ding khan an hang ngaituo a. Ana chu, Pathien remruot ning a ta, harsatna tam tak kara khawmuol kohran chu a hung ngir ta pei a. Chu zo hnunga chun tuta Pu Lalneiliena in kawla um hnunga chun, khulai tuta ei unau FCI biekin, naupang Sunday School an office chung lai zawn vel lai deu hlek hi, Pu Thansei in hmun kha ni leiin kha lai khan, Hmar tieng kha bawkin kan bawl nawk a. Chu chun 1964 vel kha a hung ni nawk ta, 64, 65, a zo hnunga chun kohran kha ei hung buoi a, Pathien ram ei thaw dan ding pei khan, harsatna kha hung um a. Chutaka chun ICI kha chu chip te rek el. Chu laia chun 72 vel khan ei buoi kha inrem a ni nawk a. Chun khawtlangin an rel dan chun ICI ni chun hi lai hmun an chang ding, iengkim an chang vawng ding ti khan, ana chu rel dan ang khan ni ta lo, rel naw dan ang khan an ni kha, an tam lem bawk lei hi, an chang a. Lai chun biekin chik te rek kan nei a, feet 15 a ni dim, a dung, a khang kha kan khi naw a. A dung kha feet 20 vel chuong ang. Ana chun ni khan sin dur in an hung bawl a. Inhma laia Congress in ṭhe deu hlima bawngpui le bawngte Congress symbol in an thawng deu hlek. A tawp a tawp a chun keini hi te, tuta ei hmun thara hin kan hung insawn a, kha hmun hlui kha kan hung maksan a. Dana chu ei thiem lem a chu. A zangai lem a khan compensate ti angin 3000 um a nih. Khanga um zing kha a nal naw bawk a hmu phawt khan in surrender el ro. UPC pastor pakhat lem chun phulum, sephu min sawl a ngai ni, kohran chu a hnuoi nunga um um an ding chang lem hlak a nih a mi ta. Kei khawm kha ka ṭhang ve ru ta, Pu Laiṭhuom lem chun, hi lai hin ken hlawm ka ta, vawk ka vul ding a nih a lo ti naw. Na ki puin thaw tak tak a then ta then kai kan. A ti chu tia chu chuong em em lem chu thaw naw ni a. Biekin kan ṭhek a, hi tieng hin tuta. Ei biekin sir ti kawla khi. Chawlna ding chi te, bawk te eng kawla, khing lai hin. An nei thaw naw. Chu zo hnunga, hi a saka khin. Nei thaw nawk a. Chu saka sikul in kawla khin. 1979 khan, 75, 70 le ti bawr vel Reverend Sinpima te um lai ni. Khi lai khi. Ei hotu Reverend Darsanglien le, Ruolngul le Reverend C.C. Rema. A nunga tangka 3000-in. Khi lai ei hmun khin hmun chawk a, chu zo hnunga chun. Tuta high school under construction an siem mek zing lai, na hmun lai khin ei um a. Chu khawm chun Reverend Sinpima te chu la um a. Ama kha nasa takin mi thawpui, mi takin ning kha a ni bawk a, planning thawhai vel khawm, iengkim el. Pawlin a mi enkawl a, hotu pakhat a hming chu hril dal ka ta, ama hi chu naupang enkawl anga enkawl deu a ṭul ding a. Te a ti. Khang ang khawp khan a, tu chen hin ama plan lei khan thil iengkim el thaw dan ding kal hmang. Tuta hieng camp ei ti hai crusade ei thaw hai khawm. 75 a kan Pu Khawlkung, Reverend H.K. Khawlkung, South Rama inthoka hung suok hnung khan. Sawtaka sawn camp ei thaw hmasa tak na niin ka hriet a. Tuta Saron High School field zawla sawn. An hoi khawp el. Chu lai chun Reverend Lalngaisang hai rawi an hung a. Pu Khawlkung a rawi. Camp hai an nei a. Inthaw. Khang khan ei hung fe fe kohran khawm. Tuta ei biekin hun tak a hin. Ei hung bawl ṭan nawk ta, Reverend Vielringa kha. Pathien thu kha a hril hne bawk a, mi thawpui tak tak a tawi ti kara. Kei ka, Peter a sir kawp tieng deu hlekin. Kohran mi hi zat ei na, chu zat a ni chun, chu zat ei thaw chun, chu zat kum iengzat ei aw ding. Kha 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 na chu ring dek khan. 79. 79 kum khan, December-a ei hluo hman a nih. A dung feet 50, a thang feet 25. 60,000 vel kha ei seng a. A lai khan thil a lan hman a. A na chu mi, kei khawm a design hai kha khang lai vel khan design khawm inthiem lo. Lei thaw tak tak lo, a ṭha hmu ding khawm la um lo. Vawisuna ei engineer hai, high school dam an la kai vel. Khan a, tulai chu khawvel hi hung changkang pei ta, a mawi khai le iemani hai hi. Mawi takin hi, engineer hai taima takin an mi thawpui a, lawm a umin a ropui ka ti khawp el. Chun a ki tak lem hi chu, a sunga, i biekin ei bawl kum kha an lei khan diagonal lang lak kha an fuk naw chun, layout hi a hung defect hlak a na. Tu khawm ka sel, i thiem naw kan chang naw. Ei engineer hai khawm. Kha kha ni reng ding. Kha kha hre naw hai khan. An nuom nuom hril an ta kan ta chu lei chun mi kha kan dan de deu. Reng a lama ṭawng mur mur lo ding kan ti a. Chun an mi thawpui dan tak kha. I double in earthquake proof ding tia kha design kha ei thaw a na, de tin do tawk khawp el. Mi ro tu teng teng, ka ngaituoin ei ram hi in hma khawm khan an lo ti hlak reng a. Soil hai ṭha takin test inla an ta, Pu Sangvung, Zotein in a bawl ding lai khawm khan 20 bak chun thaw naw ro an ta. Tuhin a hang danglam met a, hnuoi kap ti hai vel hung tam ta pei a. Kan in khawm hi. A sawng hi chu ka dit ta naw, crore tam nei inla khawm a sawng chun mawl hoi chu ka bawl ta awm naw khawp el ka ti. Lo thei lo a hieng lai hai ei thaw a na. Sa fawm. a zawng chawp a. Eini khawm ei tum reng khawm ni lo. A sir hei RCC pahni. A sir khi tak thlang tieng pakhat hawng ka ta, hi khi thlang tieng pakhat. Chu chu chau chu ka ti kha, ka ti neka tam man Pathien zarin ka ei thaw. Tin tin a man remchang ka mistri pan, Babu, poisa ti naw ning a, thaw phawt ei ta, dam tin ngaituo la ta, khang khan mi ta buk form in ram chu ning tin tin a man ka kan na. Tu laia ding hin chu chu ei mawl hoi hi, a hmun hi an det naw chu hi. Chu tak. Hi Pi Lalneikim Hmar a ni a. Hi nupa an ni ti kha a ṭan tir khan ei zuk hril naw khawm a, nupa an ni ti kha ei lo hriet ding ni sien la. Pi Lalneikim Hmar hi ei hriet thei dan ding chun Khunglung constituency, tuhin chu Jinam Valley constituency an ti a, Khunglung constituency-a Pu Haulung Hmar a nau upa tak a ni ti kha ei hriet thei dan ding ni sien la. Chun a piengna hi Muallien NC Hills-a pieng a, chanchin ei hriet dana chun ama hi nunghak, Muolhoi nunghak a ni laiin Pu Nehru Prime Minister huna 1959 kumin Delhi-a Hmar lam inentirna neia a lo ṭhang ve a nih ti kha ei zuk hril lang hmasa ni sien la. Chun ieng lam am an hang thaw a, iengtin am an fe a ti hai kha indonna ei hang siem ding a nih. Awle pi, 1959 Delhi-a Hmar lam inentir dinga in fe ṭum khan iengtin am in fe a, Muolhoi-a inthawk khan hang ti ngei ti, Lower Haflong kha kea in lawn am motor-a in fe? Kea in kan fe. Aw, khang laiin motor la um naw ni maw? Awle, tlawmngaina a lo nasa khawp el a, anni hun lai khawm hin pipu tlawmngaina ei ti kha. Delhi meua fe ding tulai lem, tulai mi ni inla chu, vuongna amanih lai inthawka New Haflong hang fe ding khawm khan car ei tel ta diem, anni ruok chu an thil tum tak kha upa tieng an na zuk hril thei ta naw hai sien la khawm, chanchin ei lo hriet dana chu Delhi-a program sukhlawtlingna ding a ni phawt chun ke khawmin lawn ei tiu ti kha an insiem dan a nia. Lai inthawkin kilometer 3 ken an bedding hai putin Lower Haflong an pan a ni ti kha ei zuk belsa met ni raw se. A naw le pi, ieng ieng am in hang suklang a lam, hnam lam hai kha? Pheiphit lam le bamboo dance. Pheiphit lam le bamboo dance maw? Pheiphit lam a khan iengtin am in inchei, in inthuom dan kha? Hmar am kan bi a. Hmar am in bi maw? Ieng chen am in bi pi? Ke par chen a huop am, khaw chen am a ni? Khup chen. Aw, khup chen maw? Hmar am ei ti kha, tulai ṭhangthar hai chun ei thaw bek ta naw a, a poi hle ei hriet a. Hmar am, tienlai ṭhanghlui hai khan chu ngote kher, Hmar am, tharlai zawm, vankawt hler puon an ti hai dam kha an lo ur khawp el a. Tu tik ding hin ei insuk changkang ta ei ti diem, ei hnam thuomhnaw hai khawm ei humhal zo ta naw am a ni aw ti dingin a hung um pei ta hi ngai khawm hi ṭhang ei lakna ding a hung ni pei a ni ti kha ei zuk suklang sa ni raw se. A naw le pi, pheiphit lam in thaw khan hla saktu an um am, a naw le music ringawta in lam a ni? Music. Aw, a naw le music chu iengtin am an thaw a, iengtin am an rem a ti kha? Ha? Ruo an mut. Ruo an mut maw? Mi pali am, iengzat am an mut maw? Pali. Mi pali maw? Pheiphit lam hi ei hriet angin Hranglam laia ropui tak pakhat ve a. Thang a suo phat chun pheiphit a lam hlak a. Chu chu sahrang amanih, a hmelma amanih a va hne phat an le pheiphit an lo lam a. An lo lam dul dul hlak a ni, nunghak tlangval. Khang khan music-in ruo pali, a pui, a chal, a te ti kha a um a. A ri dang dang a na, chuonghai chu mi pakhat chau ni loin, mi dang dangin a hran hranin an mut a ni naw pi. Aw, kha ngai kha music inkhawm khan Ri nal deu la suok a, chutaka chun a lam a nih, an lam an inentir a nih ti kha ei zuk suklang sa ni sien la. Ṭhangtharhaiin Pheiphit lamhai khawm hi ei theinghil zo tam a nih ti kha ei ngaituona ei lo sie ding ni raw se. Annawleh pi, Brahmaputra leilak khawm kha la um naw an ti a, khang lai vel khan. Guwahati a inthawk khan Delhi kha iengtin am in fe, Brahmaputra kha iengtin am in hraw thleng kha lai vel kha? Pandu a inthawk khan lawngin kan fe a maw. Aw, Pandu a inthawkin. Pandu. Aw. Lawngin kan fe a, Vadodara khan rel a lo um a. Aw. Chun kan kai nawk. An khuolinzin dan hieng lai huna chun chu a chi lo dang khawp el, tulai ṭhangtharhaiin ei pei chi ta dim maw, an thaw dan kha, an tlawmngai an insuo dan kha. Delhi meu fe ding khawma Brahmaputra hai lawng lengin an lan kar kai a, chutaka inthawk chun. Aw, lawng. Engine am a ni aw khang laia, engine lawng a ni mani, annawleh inkar chi mani maw. A kar a inkar chi ni maw. Aw, kha khan risan sang khawp el a nih, hang chang suol met lem chun chu. Ruong khawm hmu phak ding um lo khawpa tui lien lai, Brahmaputra chu vadung lien a, Assam-a vadung lien tak an lei khan. Khang ang risk lakin Delhi haia ei Hmar lam an hang inentirna, chawimawina khawp pek khawm an phu hi hin, an phu hle hle niin ka hriet a nih, kei a tieng panga ding khawmin. Awle, kha chen khan lan hun sien ka pi tieng panga, ka pu tieng pang hin hlang insawn nawk ei tih. Kohran upa kha ordination kha pu iengtik kuma mi lo chang a, chun kohrana hin nina ieng ieng am i lo chel a ti hai kha. Kohran member hi chu 1965 vel khan. Aw. 64, 65 lai khan kohrana hin chu ka hung lut a. 64. Chawhnu tieng tieng ka ding. Upa chun ordination chu 1975 January ni. Chun ICI Standing Committee member-a chu 65 vela inthawk khan chu ka ni deu zing a, 2006 chen kha chu. 2006 hnung tieng khan chu, tawpna tak tieng panga chu Pu Lalro le L.R. Tolor le khan 1994 le 96 ni kha lai hun khan ṭhang bawk a. Chun chairman, local chairman hai khawm ka ṭhang a. Secretary ka ṭhang hmasa a. 72, 70 le ti vel khan secretary chun ka ṭhang a, kum khat kum hni vel chu. A hnung khan chu chairman a dam ka ṭhang a. Chun Bible Society a ruok chu 1979 inthawka 2023 chen kha executive member ka ni a, kum ka ṭhang sawt khawp el. Collector dam, Executive Committee member dam, Bible Society Vice President hai dam ka lo chel a. Ka ṭhang sung po chu kum 44 ang chu active member chu ka lo ni chu. Chun, tuta hi kohran inzawmkhawm Muolhoia ei thawna hai khawm hin, chairman hai ka lo ṭhang ve a. Secretary sin chu ka chel naw a. Chun, Rit le ti vel le khan, P.S. Thomas le an hung a, khang lai khan, kohran inzawmkhawm ti hai an hung rawt a chun, IEM le a inzawm a, activity nei ding ti hai khan, ka ṭhang a, iengkim a bul suttu vel le kan ṭhang hlak a, ka lo ṭhang ve. Chun audit chairman hai, auditor hai, ka thei ang tawk tawk chun ka lo hei thaw ve a. Chuong hai chu. kohrana ka thaw ve a nih a. Chun social tieng panga chun hi Nazareth Model School, 1985 ei nei lai khan, a inthawk khan founding member lo ni vein, committee member ka ṭhang a. Iemani chen kha. Chun project-a, chun World Vision project a hung la, a hung lut a khan member-a khan ka ṭhang ngar ngar a, 97. Reverend Rothuthanga um lai khan, a kum tak ka hriet ta naw. A lo ṭhang. Clerk-a thaw hun Rema khawm, Melawmthang a na, Melawmthang zo khan ama khan in ka hriet. Khang khan. Ana project ei thaw kha. Ka ṭhahnem ka lo ngai khawp el a. Project khan ieng ieng ni sem kha tam tak ei nei a nih. Khawl dam ei pek a, ei training tir a. Iemani chan chu soisel khawm kan hlaw chun kei ka mimal tak khawm an mi soisel. Soiselna ding khawm ka um tho, ning a ta. Ana chu kha ka zuk hriet thiem tho a. Chun, thawna ding khawm ka um naw bawk a, 60 amani thei chi chun mi pek a, ana chu kha kha lembu phunna ding kha ka nei bawk naw le, ka midang ka pek a, ka inkawl hai. Vawk hai an sem khawm khan chun, a tawpa lem khan chu, min ka sunghai hnai deu, a Pakhuong am, Darngawn am le a Khawbung am, nawltu le te hnai deu kha mi ti ngan ti ka ta. Keiin ka en tak tak a, tu am a rethei tak ti kha, a mi hni taphawt kha chu ka uksak chuong nawh. Khang ana awm ding kha, zani lai mi nupui pakhat, hi bawngsa zawra hung vel nuoi. A ina ka zu fe a, ngirhmun kha ka zu pek a chu tu in. Hama mana, e mana, tu mana ti khawm ka hriet. Ana chu ka ngai ka pek chi tak khan a. Manin ei suk dik khan chu, ei thu khawm a fe le. Chu mi la mi ditsak bik ka nei deu a, indik rak lo hai ka inkhat ding a ni khan chu ka ti ngam naw. Ka khan nuom chuong ngam kha, chun ka hril, ana khawm vawk kan sem khawm in. Vawk hai hi khawla inthawka her dawk an ni naw a, a chin deu nei um in ta, lien deu nei um in ta. Ṭhenkhat chu thil thei an na, ṭhenkhat chu vawk hai ka hriet ta naw ni ka ta. A social worker hai kha, e khan ka enpui dap vawng a nih, ka thaw sawt naw a chu kum khat khawm ni naw. Chun ṭhenkhatin sung le kuo hai ditsak ti hai khawm. Ni lo nan dik kha, ei thaw kha a ṭha. Chun ei thaw suol deu ni chun, aw, lo ni maw, ka suk suol chu te ti ka kei. Kan sa maw. Chuong chun ka thaw lawm khawm ka ti khawp el. Amiruokchu ka beisei dan ang chun ni tam tak ei inkhat a, voi khat bu fak nai 50 an hung hisap a World Vision. Fasting prayer thaw ding voi khat bu fak, fund a pek ding ta. Ana chu khel a thlawna hmuai khawm khan 500 pek, 50 pek chu intak an ti chu te. Mihriem hi ei lo mak khawp el. Ana chu tam takin chuong lai chu tam takin an hlawkpui naw khawmin tam takin hlawkpui tho an ta. A ngai ka ṭha. Ei thaw po po kha hlawtling vawng naw an thei a. Leichun project-a hai khawm khan. Chun, tawi ti kar chu ka ṭhang a. Khang khan. Thing um naw a ruoi hmanga tieng khan. Ṭulna hmun a poimawna hmun. Ana chu selfish taka thil thaw hai chu. Ka lungrila khan a um ve naw a. Chun social tieng panga chu zuk hril nawk inla. Ka tum khawm ni lo. Thil HN, tuhin Hmar Inpui ti kha 80 kum laia ka inthaw, ei hung thaw a na. Ka hriet chieng chi ta naw a chu. Kha lai inthawk khan, iemani sawrkar le a zie ka ṭul ding a ni chun, party ang deu iemani, Hmar People Union ti mani a um naw chun, remchang naw ni ta hnam khan ei siem a. Kha lai khan an min sel tir a. Vice President-in. Pu Hlima Keivoma chu accident hming khan, mek a sei kha khan chel el ta. Amiruokchu kei khawm inchung a ni chun hnam siem ṭhatna le kohran siem ṭhatna a ni ding a na ka ta. Kei chu indik deua Pathien ṭina le hrietna nei si a, hnam khawm ni sien la. Thei ang tawpa chu chu ka thil tum a na. Kohran ram kha la zuk hril lang sam met ei ta. Tuhin Upa Lalenga Hmar kha hi laia District Superintendent hmasa tak a na. Maw? Amiruokchu ama hi a lo um ta naw lei khan, kha lai vel inṭan dan kha, ama kha ieng leia District Superintendent sawrkar sin nei a na, Revenue Officer a ni lei khan, ieng ti ta kha a chel el am, DS, tuhin chu PS ei ti ta, District Superintendent charge kha ieng leia a chel am, kha lai kohran harsatna lai vel, inṭantir lai vel kha tam tak ṭhalaihai khawmin an hre naw ei um a, an hriet nuom khawm ei ring leiin maw. Khang lai vel kha a hre thei ding chu nang chau i ni ta lei khan, khang lai vel period kha ngai nuom a um hle a. I hriet ang ang khan mi hang hril pek la. Upa Laleng kha, hi lai chu a hotu tak kha. Tin la a lekha thiem tak a ni bawk a, kohrana khan hin a ni ngai. Ka qualify tak kha ni la maw. Chun, khu tieng veng thlanga, tuta khu Pu Lunte hai umna lai khu. An umna na chu lai chun, ama ina kan office kha ei rem a. Almirah khawm ei nei naw, Upa L Chawngthoin almirah kha hung donate ve a. Khang khan office khan ṭan a. Chu Lunginthang khawm kha contract thaw la khan a chu. Ieng tin tin khan amani clerk ding khan. Ei man sa la ni. Chun ama chu Pathien thu an hnik ve reng khan a maw. Lungin. Contribution kha a ropui hle la, eini chun ei lo hriet vet vut chau a ni lei khan, khawm chu ei hmu ni lo, mi hrilna zara ei lo hriet a ni lei khan, ṭhalai ṭhangtharhai khawma an hriet nuom ei ring lei khan, ei zuk hril sa ni sien la. Annawleh pu, hun tawp tieng hang hnai tum ei ta, chu ei suk tawp hmain, ṭhangthar ṭhalaihai hriet dinga poimaw em em thucha i nei ei ring a, thucha i neihai chu ieng ieng am a na ti kha ṭhalaihai hriet ding khawma mi zuk hril lang pek la ṭha ang a ti. Tulaia ṭhalai ta ding chun mani inhne, mani discipline, fak le dawn, thu a hawp le hmu hmai a khawm ni sien la. Ka pa'n naupang kan ni lai inthokin hawp le hmu hmai hi a ni khawp a. Chuleiin chun ka tawk zen zen naw a, pawl 10 ka exam lai khan a kar bo ka hawp zau zau a. Ka hung thaw ding pei ka sawn a, na chu. Kuva khawm ka fak hlak ta duh taluo. Hla a phuok hiel ka nuom a, a khoi dan khawm ka thiem. A na chu. Pathien thu le khawm hi a mawi naw ning ka hriet a, ei ngai ka maksan. Inchei dan hai chen khawm ni sien la. Chun inhmang dan hai khawm. Hi hi ei poimaw lem ka hriet. Tulai chu ei hmu neka ei hmang he tam a. Hi taka hin harsatna ei nei a. Chun zing tho hi intak ei ti bawk a. Bible-a um vawng a na. Chun sin thaw, taksa sin thaw. A hi ngai khawm. Ka zuk hril sa nuom a nih. Chun mani intodel ding chun mani kha indiscipline, mani inhne chu khawpui la ang a ni ta. Mani inhne naw chu chu khawpui chim ta ang a nih. Kul nei chim ta ang a ni ta. Kha ang kha. Khawng em chu. Hi a poimaw in ka hriet a. Chun sum hi. Sawrkar sum khawm ni sien la. Indik taka hmang. Kohran sum khawm ni sien la, indik taka hmang. Kha ngai kha. Ringumna. Chun mani thutiem a suk dik ding. Ringum ding. Aw ei ti chu, aw, aw, a ni naw chu a ni ti ang kha. A kha ngai chu ka rin sa naw khawp. Vawisun chen na keu a culture ei zuk hril a. Ei culture thuomhnaw hai khawm hi min tawk hi ṭhangtharin ei hriet ta naw na. Bem khawng ti hai, phei khawng ti hai. Hmar ṭawng khawm ei rel ei ti hai khawm maw. Hmu ding khawm khawm ta lo. Tuhin culture ti chu ei thawna chu sawt ta hi. Ei mi tawk chu lai khawm ei hriet ta chu maw. Ta na um lo. Mizoram an mi hriet ta bek de ne le ta. Chang hai khawm chang kawl ei ti hai, be ai chang, phei chawi chang ei ti hai. An ni ta lo, ni ta lo. Ei ti hai kha. Kha ngai kha tuhin, nangni hai bek hin i nung en khat naw chu. Hi hi i ngaituo ding a nih. Chu chu ni lo a, vai le, vai le, i vai mi mei ni, ei ni mei, ei ni mei ti khawm in hre ta lo a, hi ngai ei mel hin chu chu. Kha ngai kha. Amiruokchu chu lai chun Pathien kha ropui tak sien la. Pathien kha insa tak phawt inla, ei culture khawm a ring theina ding le khawm sien la. Kha ngai kha. Lawm. Kha chena khan in hun tir phawt ei ta, vawituk a ding chun a part one-na sieng ei ta, ei la thaw pei ding a nih. Hma tieng pek khawm iemani thurawn ṭha tak tak khawm a la um ding a na. Chun ka pi ngei khawm hi. Nakie ta ei hril ta ang khan, khang lai huna nunghak fel em em, hmel ṭha bawk ti ngei ti e. Delhi-a hai chen chena hnam representative-a lo fe pha kan ni leiin. A hre naw tam tak ei lo um thei lei khan vawituk ang suklang sa a nia.